Masih hangat guys. Makan dadanya. Bagian terenak terakhir. Paha. Hitam tamu betul mantap. Bismillah. Tadi masih hangat dan nggak kering loh. Udah ada kedua. Oh shit ah. Kena muka guys. Nah ini sisa saus samyangnya buat nyocol nih guys. Oke. Bismillah. Kulitnya saus keju nih keju itu enak banget ya. Seandainya dijual satuan please nyetok gua. Bismillah. Wah, sorry banget. Dadanya kan enak ya, pahanya jauh lebih enak. Wah, gokil banget. Wah, kombinasi yang pas sih. Ini kayaknya menu baru ya, luarnya garing. Ini jadi masih juicy. Bismillah. Tetap harus ada kejunya guys, biar mantap guys. Wah. Nah, kalau agak kosong ini, jadi agak kering guys. Nggak sejusi tadi. Di kriuknya sama kulitnya juga agak berasa sih kayak gosong-gosong gitu, tapi masih aman sih. Ada kedua nih. Nggak ada ribet. Ini minyak terlalu panas nih guys. Bahkan pahanya jadi kurang kering.
kering nih guys. Karena di awal tuh enak banget tau. Kayak kering juga sih. Oke ya. Pedasnya gimana? Bis. Kering. Ini pahanya lumayan lah, masih agak juicy.